Mare, anangay, kamusta nga iti barong nga sekretarya ti bumarangay? Kasi mare, maka-stress gaya mapermisi ka. Sa una lang yan mare, masanay kang tulat ta. Anya ngay latest ti barangay tata. Gaga, ang mabari nga ichismis niya ti mang mangyari ti barangay. Mare, kaslahan ta mga gayum mo. Nag-OA ka mare. Alangan ichismis ko pa lang mo ti sa bali no inya ti ichikam kinya. Basta mare, hanga mabali. Sige ang mare. Sige, ichikak kinya mo hamoy chismis ti sa bali ah. Win mare, sige, anaki di. Among ni Crisanta. Ni Crisanta ang asawa ni Burso. Apay so na. Win iso, ing kapitan daga puti utang na. Ha? Naba nang adi nga babae ko nada. No makapost pa iti Facebook ko kunam lano sino nga kapanangan mo. Ti kunam ngam nakadado magayam ti agsilir kinya na kumari iso nagigiddan dang may barangay tatay ta. Ing kapitan da iso na. Apo permi ati babae na kunam lano sino nga ba ng mga agpopopos si Facebook among aja yun among manipot idi among mati pamati na nga maubos na ang yaman wag lang ang yabang. Na kitam la aya. Ayos, awang nga talaga di nga babae talaga manipod pa'y magamin idi nga ikot ko ambisyosa nga talaga isuna. Tinunang pa'y amare. Si kangay mo ana ti latest mo ti biyag mo tata. Hay apo mare, atoy agap apa ka makinidyon ti chat. Apay manen aya, kung naman okay kayo. Natiliwak nga nagbabae mare, nalukatak ti messenger na at nakitak iji dagiji conversation da daji babae na. Among gamin si ka, di ka lagamin nga mapagpaggang. Parito, kung dalagamin mamin sa data Chinese pek chay mo umas asa ka manen. Grabe ka marehan mo, haman mare. Nailiwak garo ti agisalapay ti saka di abaga na. Tamo magamin idi nagbaliwang. Hay nako mare, libi ka manen nga talaga tatan. Lipatan magamin data nga jonon. Ay lipatak na talaga isunan mare ko nga pagtatakunan. Agpapintasak kiti at magsisisuna nga sukat na. Kasta hangko nga sangitan data nga animal mare. Anya gamin gapuna nga sangitam isuna. Awang gapuna nga talaga mare nga sangitak ta. Uray di gusen na ti adu nga magic sarap tay babae nga nagisukatan na kinyak ad adayo nga nang imasak. Gatten ka nga talaga mare. Hamot mare nag-OA kamot saka kasalanan ko ba na marami nagkakantara pa dito sa katawang lupa ko. Excuse me, adu ti agor uray ditang agsina kam kinidyon iso nga tatta pagbigyak amin suda. Amo mare agkape kalata ditan kadun ti kape na atap no agtagerger ka mamada kita ibagabagam. Ni mare awan talaga pagkasuportam kinya. Ay nako mare, awan nga talaga ti makunaking ka. Tay kapem garudon. Aguray ka ta siya kung tibang timpla tapno talaga nga agtagerger ka. Ni mare.